Permettez-moi de donner la salutation à ceux qui ne maîtrisent pas encore bien notre langue. Je vous remercie tous les fidèles auditeurs de proche ou de loin partout dans le monde. Vraiment, mes sincères remerciements. Et je rappelle ceux qui ne se sont pas encore abonnés de cliquer en bas. Abonnez-vous, activez la cloche de notification. Une fois qu'une vidéo arrive, vous serez la première personne à la suivre. Maintenant, aujourd'hui, nous avons un nouveau sujet. Comme vous l'entendez par cette musique qui nous dit que si ta femme, tu as épousé une femme qui ne te sied pas, ramène-la pour la donner à ses parents. Aujourd'hui, nous allons parler du foyer. Aujourd'hui, le sujet qui nous tient à cœur, il y a un monsieur qui a sa femme à la maison, ils s'entendent bien, mais depuis un temps, le monsieur a constaté un mésentente entre lui et sa femme. Et après les enquêtes, il constate que la dame sort derrière lui, c'est-à-dire la dame découche. Maintenant, que faut-il faire? Permettez-moi de revenir en caviar. Kobi Solia est son nom. Tom kafato kom no ro red kpengbelu kon ko yo ya red kpata kon ko yo. Kabala son do yo do wo da de tom. Raral noyo. Ba na halo mbo lena. Ko mbata la la wata na ti ojong ne hale ne ba ene hale ba na na ma chamye. En ko mbata la la wata na ti ene sa halo ojong ne hale de ron ta. Ene ba da tiri kabala. Semenge to meo. Dogo bi ne. Agom ne chong le. Ena se pwese halo wene elone abala la la so na awai. Ngo kabala. Mo ma dem sem de ka be sonze le. Pata hanu mo mbo se halewe abalta ya ne. Elone awai ne paso ne ekong ne. Elakto no ekeleng bekete le ngu sem ya ngu che to so so ta na te. No no dogo bi ne ena se la na. Ne hai oboso so sa na bele ya ebose ral na na bele mo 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 esam kabida ko inde ba yo so so sa ko yo pa haire ne be se kobu wel nun ro koida ndure nye de koi me de koi lam da yo njoso lam bono nyone nya halu choso no nyo wo mbe yo nka santa se ucheto pata ko nya nya halu no honde se ai Ŋwɛ ŋkpaɣ mbʋ ɛsɩŋ yɔ pʋ-yɔɔ mbʋ pʋyɔɔ yɔ mɔntɔsʋ mɛsɩ ɖokobi nɛ wuri ɛtɛtɛ mɔndɩ halʋ nɛ abalʋ lɛlʋ kudiyu tɛsɩ pɔtɔŋ sɩ ayɩ pakpa mɩlɩ nɛ hɛyɩ yɔ pʋyɔɔ yɔ lɛ ee na sɩ la hɛn nɛ pɔsɔ halʋ ŋgʋ ɛtɔm sɩsɩ ee paɖʋ ɛnɛ halʋ kɔyɛ halʋ pɔsɔ sɩsɩ ee halʋ kaasɩ heyi sɩ ɛsɩŋ tɩ yɔ ee lɛnɛ awayɩ abalaa nabɛyɛ ee kobiya ee sɔndana kɛnɛ ya sɔn wʋsɩ sɩŋsɩ daa ya ya tana nkɔnɛ kɛdɛɛ lɛ pɩlɛnɛ alɩwaatʋ ndʋ ŋwɛ ŋwelesi ndʋ yɔ ee ndʋ maa mɔ pɔsɔ lɛ sɩtɔ cɛtʋ tʋ daa sɛhɔ ye nya ɛhɩna lakɛ ye nya ɛzɩma lakɛ pɩla sɩsɩ kobi nɛ lɛ ya cɛtʋ tʋ nɛ lɛ mpɩsaa nɛ ŋhɩ tsosu tʋnɔ daa ɛralʋ ya ɛrala nabɛ nya hayi lɔŋ sɩsɩ wonu sʋsɔ akɔyɛ nɔ ndʋ koyi daanɛ yan nya halʋ otsosu lɛ mbʋnʋ nyɔ ɛlɛ halʋ ɛsɩŋ sɩsɩ ndʋ nabɛ yo koyi daa nɛ mɩna lɛ ɛnyɔ bʋ mbʋ yɔ mɩ cɛtɩ kaasɩ tɩsɩ tɩna paa hilim kɛtɛkɛtɛm nabɛ ewɛ sɩsɩ pʋsʋʋra yɔ pɩ kaasɩ pɩta sʋsʋ ee nya wi ŋwɛ ŋjɔŋ nam yɔ nyɔ yɔ tʋ suwetɛ ee ye nya mbʋ ŋkaasɩ lana ya le ŋgbakɩ na nɛ pɩsanɩ ee cɛtʋ ɩtaa sʋ tɩnaʋ sɩsɩ hay kabɩ daa lɛ ye iya na lɛ ɛtsɛ halʋ kɔyʋm yɔ pɔrʋ wɛ kɔyɛ yawe ee tɩna ɛlɛ tɩnaʋ sɩ iya na tso tsakɩ na na abalaa mbʋ banalɛ nɛ pɔrʋ wɛ kɔyɛ nɔnɔ ŋgʋ patɩkpa mɩlɩ nɛ hɛyɛ ɛhɛn la kasɩ pʋwɛ sɩ ee ɖokobi nɛ ɛla nɛ ɛda hɩ cɛtɩ na tɩ ya mɩnaʋ daa ee ye patɩla nabʋyʋ ya ɛtʋɖʋ kɔyɩ ndɛ mbʋ nabɩ kaasɩ pɩlabɩ cɛtɩ na tɩ kaasɩ tʋsʋʋrɔ kɩbala mɩ yɔ tʋ suwetɛ ee kɩbala ɛkɔnɔ mɩlɩ ma sɛndɩ na mɛmbɛ wɛ welisi nam yɔ ee pʋkɔm sɩ ɛkɔŋ nɛ mɩtɛ tɔm kɩtasɩtɔ ɛma pɩtɛɛ lɛ hay ɛkɔnɔ mɩlɩ ma sɛndɩ na yawe ee tɩsɩnɩ kobi nɛnɛ ihi tsosu ɛka sɩsɩ ɛnam ntʋnɩ sɩsɩ mʋkɔŋ nɛ tɔm kɩtasɩtɔ yɔ lɛ pɩlakɩm sɩsɩ ɛka sɩsɩ ɛna ɛhɛnɛ kpaɣ na ayɩ ɛlɩ pɩtaa yawe ee nyɔ yɔ tʋ suwetɛ ne ye tɩkpa ee ee sɔnda wɔmbɩtɔ pɩtɛ kabɩm tɩtɩnɛ wɛnɩ pɔrɔŋ sɔŋsɩ yɔ rere ee ye tɩkpa sɩsɩ ee kpamʋŋ hɔɔlʋ daa ya ee tsɔtsɔ hɔɔlʋ daa mbɩɔ ee mɩ heyi suwetɛ nawa ŋwɛ nna nya halʋ ɖɔndʋ taa pɩlɛɛsa ŋtsɔŋ sɩ ayɩ halɩ nɛ lakalaka sɩŋsɩ pɩtɛkɛ yem nɩ mfeŋ a mfeŋ mfeŋ lɛ ŋwɛ nna sa ayɩ sɩsɩ ɛnɛ awɛ nyɩm pɛɛ pasʋ nɩ ma ɛlɛ wuri ntɩ kpayɩ abalʋ nɔ kutiyu tɛ ɛhɩna lakɛ nɩ yen sun tamɩ cɛtɩ na tɩ takɩŋ trɛ aw kɩbala ɛkɔ nɩ yama nyɔ nɩ manɛ ya ɛyɔ tɩnɩ manɛ ee ya pɩsɩ nɩ sɩsɩ ee ɔɖʋ kɔyɩ ndɛ lɩm taambɩ yɔ ihi tsosu na ya ɛnaʋ ɛtaarʋ mbʋ ɛlabɩ hɩna ye na sɩ ɛnaʋ ɛtaarʋ kɔyɩ ndɛ koyi daanɛ ɛnɛ halʋ pɛkpɛndɩnɩ pɔnyɔ ɛhɩna nya na sɩ ɛlabɩ pɩɩwerew ee kɩbala ɛkɔnɩ mɩlɩ ma sɛndɩ na ee ayɩ mɛwɛ mewelisi nɩ mɛlɛ sɔnɔ ndʋ mɔkɔnɩ mɛ wɔʋ tɔm lɛ ee hay ɛkɔnɩ tɩsɩ ndata abalɩ nɛnɛ ɛnɖɔ ihi tsosu tɩnaʋ sɩ hay lala hala tsaʋ ferew aw kɩbala lɔntasɩ ndɛ matasɩ bee lɛ sɩ hay ŋwɛnɩ halʋ kʋyʋm pʋrɔwa pɩtɛkɛ sɩsɩ nyata abalʋ halʋ koti nyɛwɛnɩ tɩntɩ hala koti kʋyʋm ɛbɛ wɛna ɛbɩ yɔ ŋlɩ sɩsɩ ŋwonu ŋsʋn lɛlʋ halʋ aw toro na mɛ roro na ɛ mɩlakɩ mbʋsʋ pɩla hɩna nyanɩ nyawalʋ tɛyɔ lɛ ɛ nɔnɔ ma sɩsɩ awayɩ hɩna wɛ ntɩnɩ nyawalʋ hɩnɛ na ya hɩna tɔ kɩbala ɛyɔ tɩnɩ manɩ yawe ee tɔ tɔm le griyo ay mɛ mewelisi na ŋdrɔ lɛ mbʋ yɔ ee tɔ kɩbala ee ɛbɛ atsɔkɔnʋ pʋtsɔ ndrɛ nɩ sɩnda yawe tɔ ee Ele ibe iwe, ele ebe iwe, ele ebe iwe, ele ebe iwe, ale ba mi kuta yo, adi ba mi kuta yo, simba cho cho na, ngolo gire otom na, mba nyengele nukwana, ele Ela vale.